Murubbi hazarot ókkol, dear student ókkol, acá gorí onora beggún aram asó. Toi foila cúrur mazé Allah taalar beintaha cúkuriya, onorar muúntu házir goríyere kessú hotá hoibolla mouka diyé. Yar badottún ANR education writer, mastor ókkol, acá gorí mastor ókkol hom falla. Toi ar zará e mojlisore organize goijjé, ayojon goijjé, ítara beggúnore cúkuriya. Toi ere to bout senior bái ókkole, añárar Islamic scholars ókkole importance hotá ókkol onorare tuli dóijje, ar añárar duwa cúndor cúndor gura gura strong bahadur student duwaye beci kabeliyoti ókkole nizor reflection, nizor mehennotore, nizor ekkán dukkore zaher goríyere elóm hoóde fottí zonolla hondilla, íbaye keéngorí yíanore mukabela goríyere overcome gorí ba education olla lainne. Yar fati fati fottí zonolla education hoóde yían hondilla, fottí zonottú hondilla gorí hásil gora foribó hoóde yíano íbaye zanai. Yar bade ar uggwá sister de Shahida, íbayeó zanai de maiyafuain ókkole elómolla ki ki gora foribó, ma baf ókkolottú ki gora foribó, nizor society ókkolottú ki gora foribó, yían zanai. Te fati fati añárar Allar nobir hádisor mazé hoiyé de, elóm hoóde yían fottí zonolla hondilla de yían uggwá añárar dode murubbi aleme añárar zanai diye, Islamic scholars. So, añí hotá hoibo, hotá saiyum de, maiyafuaindor elóm. Aijjó foijjonto añárar Rohingya community, Rohingya society r mazé miyalafuain students kala hom. Miyalafuain kala aijjó school or mazé nai. Miyalafuain doctor kala nai, miyalafuain master kala nai, miyalafuain kala pilot nai, miyalafuain engineer kala nai, kiyólla nai? Yián ki añárar society r mazé miyalafuain nai de niki? Naki miyalafuain de fonná foijjé de ítara aijjó hono hamot mazé bótti ói no fare de? Ítara ki héddur nasutur de niki? Ítara bekuf de niki? Ítara stupid de niki? Aijjó kala añárar miyalafuain ókkol school or mazé hom? Because of parents, because of society. Añárar society, añárar ma bafe añárare modot no gorónor zoriya, añárar society añárare ekkán mazak bana felanor zoriya, añárar dignity re, añárar izzotore sala foribó de zagar mazé añárare tamacá bana felanor zoriya, aijjó foijjonto añárar miyalafuain school ottu bara góror mazé beci, school or mazé hom. Yián kiyólla hoiyé, añár torfóttu yián ilzam no yián. Tamacá bana hoiyé de yián ilzam no. Aijja añárar boin uggwá school ot zar hoilé duanottú cót cót fuainde 10 zon tákok, fañs zon tákok. Íbar añára deki mockari goré, íbar át laga deki mockari goré, íbar hoor fina deki mockari goré, íbar fottíkkan zinis loi mockari goré. Dhake bazare zodi hono murubbi táke, hono din híbare mana goríyore, avoid goríbolla nosihot no goré. Yián ki ami sóto hoiyí né murubbi hazarot ókkol, alem ulama ókkol? Hoitoba onora bout zonottú duk lagit fare, kintu añí ekzon miyalafua hásiyote añí nize ín face gorí aiccí de hotolla añáttu ín aizar goi duwa. Ar boin ókkol aijjó foijjonto school ottu bare góror mazé beci de ítalla hotá ín aizar goi duwa. Tóile elóm hoóde yián uggwá morotfuattú zendilla zoruri, uggwá miyalafuattú endilla zoruri. Miyalafuattú bolke añár buzá motafek miyalafuattú elóm hoóde yián aró beci zoruri. Kiyólla? Uggwá miyalafuaye ekkán family re build goré, 10wá fañswá pillar ókkolore bana, zendilla uggwá maye 10wá fañswá fuain diya. Tó ze pillar ókkol bana, híba zodi pillar banaibo de technique no zanile pillar hín honodin dóra óibo né? Hé pillar loi zodi tui gór bano, school bano, mosjid bano, ze hono zinis bano, e pillar hín tore strong ekkán tákibo, saya dibo né, gór dibo né, madrasa dibo né, school dibo né, no dibo. Hotolla ze pillar banaiya, híbattú age pillar banaibar ekkán ki zane technique zana foribo. E technique ye roiye de elóm. Uggwá maye fañswá fuali górot táke. Kintu maye din bór fuain hílla hara félai de, maye no Alhamdu Shorif fore fore, no hono Burmese letter, sakalung ho, words ho, English alphabets ho, so hono word ore cíki no fare, dine din fora fela. Itu 1 minitor somoi añára honikkiye wafes ani faijjum na, zattú binna loti 2 gonta giye. Sai, 200, 2000 koti tiya hosá goijjum, 2 gonta ibare wafes honikkiye ani faijjum na. Héndilla capacity honikkiye to asé na? No. To héndilla somoi ókkol añára sairgó fañsgó fuaindor, 80 100 fuaindor maye din fura fele, rait fura fele, kintu maye fuare uggwá word hoi no fare. Hotukkún somoi loss, ar uggwá pillar strong goitte ze chemical lage, hé chemical zodi ibe nize banai no zanile, nize toiyar gori no zanile, nize to technique bana tákile, pillar doro no. Ita añára somajor maze zamai bou hoijja, mastor bole di no fare, leaders ókkolore public e di no fare, public ore leaders e di no fare. Leaders ókkole public matite dora, public e leaders or hañse dora, right? So ina mastor molore hingsa gore, ebare ite sanda tula horat mage ita zab lamba, right? Mastor molore hode mastor ite ita har ite tiyan mute, right? Te añára kiyólla añára sóiyi elómore hásil gorí, sóiyi amol gorí, sóiyi ettefak gorí no banai, añárattú cúdu ekhalas nai, hotalla. Añárar ekhalas táka foribó de elómdar boniyóre, nizor koumore torki gora, beggúnor ettefak táka, nizor generation or ekkán bála brighter future diya, right? Te ítalla añárar rasta tákibo, request tákibo, boinaindor hañse foila cúrut maze boinain ókkol, zehón ki tuáñrare elómolla banda de dóile tuáñra honodin banda híyanor maze give up no goriba. Banda híyanore accept goríyore nize nize give up no goriba. Añí acá goijjum yián. Ar ma baf ókkol zará aiccó mujlis iyanor maze tarare hoó zaibo de, Allar waste onora nizora fara di. Onora zodi 500 tiyalla din bór 10 gonta, 8 gonta ham gorí farar dóile nizor zor fuare iskulot dibolla 10 minit somoi di no fariba. Ma ókkol, nizora zodi gúm zaibar cót, hót bar cót, gonta gotke gonta, randibar cót gonta gonta somoi félai der dóile, nizor zor fuare zindigire saf goríbolla, sóiyi goríbolla, nizor nati futire strong pillar banaibolla, technique cíkaibolla 10 minit iskulot, madrasat, private ot diye no fariba ma ókkol? Acá gorí onora fariba, onora gorí zaiba. Añár torfóttu request, arekkán elómor babote hotá hoór zoriya añárar beca beci boinain ókkolor janor uore, izzotor uore hamla aiccé. De añára koumore beforda gorí félai, añára koumore lenda gorí félai, koumore elóm cíkkito hoiyóre lenda gorí félai, hoiyóre beca beci boinain ókkolor uore, izzotor, janor uore hótara ókkol aiccé. Te ítalla añárar zodi endilla goríyore, endilla boinain ókkolore zodi cúp gora fele, te elómolla empower hone goribo? Háttú dekíyore miyalafuain ókkol elómdar bonibo? Allar waste koumor maze añára honodin añárar Islam dormore dure goribolla saidde no, bolke añára miyalafuain ókkolore strong bana mani, añára morotfuaindore kessú zinis ókkolottu, kessú pressure ókkolottu fator goribolla saidde. Añárar báiyain ókkolottu zodi añárar dec lobolla juddó goribolla tiya foredde óile, military bana foredde óile, añárar báiyain ókkol abar hítara doctor ó gora foredde óile, so, añárar báiyain ókkol homikká, añárar baf ókkol homikká busy tákibo, right? Te añárar báiyain zodi doccá fañssúa nurse bone, doccá fañssúa báiyain añárar military boni faribo ekdin. Noni? Te ítalla buli añárar purpose óiye de, añárar ekkán moncá óiye de, boinaindore elómdar banai, nizor fuaindore kamiyab gora, nizor nation, nizor family re strong gora, nizor family re ettefak gora, suluk raká, cánti raká, añára maiyafuaindore elómor dawot diya, óiye de cúdu matro yián purpose. So, acá gorí onora buzí faijjó, hoito ba añí uggwá miyalafua, and sáte ekkán gorí ei somosya, tarfore yián ekkán education program, yián beci cúndor program de, ítalla beci beci muckil gorí onorar muntú házir óibolla aiccí. Toi alhamdulillah, onorar muntú tiyar hoto hofaijji, yián olla beci beci proud feel gora za. Cúkuriya adai gorir. Te acá gorí onora biyadofi no dóriba, maf gorí diba biyadofi ói tákile. Cúkuriya, onora beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.